Telespetadores, Feira Natál tinan 2022, no mós tinan foun 2023, sai meius ida atu koñese besik liután instituisaun governu sira. Entre instituisaun governu sira, iha feira ne'e Ministériu Interiór hatudu farda sira ne'ebé uza loron-loron, husi pesoál seguransa sivíl sira, bombeirus, no polísia imigrasaun, inklui ekipamentu sira. Akompaña reportajen tuirmai. Feira Nasionál iha ambiente Natál 2022 no tinan foun 2023, sai oportunidade ba Ministériu Interiór atu introdús ba públiku kona-ba farda no ekipamentu autoridade seguransa sira. Ida-ne'e mak farda husi pesoál seguransa sosiál, bombeirus, unidade polísia marítima, no polísia imigrasaun. Tuir SOP ne'ebé mak imigrasaun uza durante ne'e, hanesan farda úniku ne'ebé durante imigrasaun uza loroloron, hanesan ita-nia identidade Timor ne'e, iha Departamentu Imigrasaun uza farda ida-ne'e mak hanesan símbolu Timor, Polísia Imigrasaun uza. Hodi nune'e bele hatene katak diferensa entre farda seluk-seluk ho farda imigrasaun, ema estranjeiru sira mai karik ho imigrasaun nia fardadu mak ne'e husi kór awu ho xokolate ne'e. Aleinde farda, Ministériu Interiór mós hatudu ekipamentu sira ne'ebé utiliza durante hala'o knaar loroloron. Ho farda sira-ne'e imigrasaun nian. Ida-ne'e ne'e husi Marítima, UPM, Unidade Polísia Marítima, ne'e mak ne'e. Ida-ne'e Polísia Espesiál, orden públiku sira, bainhira atu uza iha loron-loron ne'ebé mak hanesan hatais atu halo kompleta, ba atende prevee demonstrasaun ruma ka ou situasaun ne'ebé mak bele atu atende, elementu sira bele hatais ida-ne'e, uza ida-ne'e, hodi atua situasaun ne'ebé mak iha. Ida-ne'e ekipamentu bombeirus nian. Ekipamentu bombeirus nian mak ne'e. Entre ekipamentu sira, ekipamentu imigrasaun, liuliu atu kontrolu ba pasaporte sira. Ekipamentu nia pakote ida, husi layar monitor ho CPU ho komputadores. I depois iha scan paspor, scan paspor ne'e atu bele deteta pasaporte ne'e, ou kopi ka ou pasaporte ne'e ilegál ka legál, ou falsu ka la falsu. Iha ne'e ita-nia mesin, agora sistema foun ida ne'ebé mak foin daudauk iha semana kotuk aprova ona iha fronteira hotu-hotu, agora espesiál sei uza iha fronteira aeroportu. Aeroportu uza hela sistema MIDAS, MIDAS, Immigration System Database, Analysis Database nian, ne'ebé ema tama mai sempre uza MIDAS ida-ne'e, atu bele deteta, scan iha mesin ida-ne'e, ekipamentu ida-ne'e para hodi hatene katak ema tama mai bele deteta ema ho pasaporte falsu ka la falsu, pasaporte ne'e dupla ka la dupla. Bainhira halo viajen ka fila husi viajen estranjeiru. Ida-ne'e maka reportajen husi stand Ministériu Interiór iha Feira Natál tinan 2022 no tinan foun 2023. Espera telespetadór sira koñese besik ona farda sira ne'ebé ita-nia pesoál seguransa sivíl sira, bombeirus, no mós polísia imigrasaun sira uza iha terrenu. Husi Arena Portu Dili, ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho Sabina Sansa, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.